Millisele kortermajale oleks pelletiküte vast kõige õigem valik? Pelletiküte, alati kui inimesed mõtlevad pelletiküttest, siis nad arvavad, et see on mingisugune väike eramaja värk, et pelletiga kütavad sellised inimesed, kellel on hästi vähe kütta. Tegelikult ei ole pelletiküte üldse ainult eramaja asi. Eestis on juba liigi 10 suurt katlamaja, mis kütavad ennast pelletiga. Ja pelletiküte eeliseks on see, et lisaks sellele, et ta on puhtalt kohalik küte, on ta ka väga soodne. Ja erinevalt teistest hakkepuidust, halupuust ja muust kohalikust on ta ka peaaegu täielikult automatiseeritav. Me seisame siin praegu Laulasma spa katlamaja ees, mille kogu võimsus on 1,7 megavatti. Ja seda köetakse pelletiga. Selle katlamaja hoolduseks on ainult üks inimene, kes käib siin korra nädalas puhastamas. Ülejäänu käib kõik interneti teel. Kõigil nendel suurtel katlamajadel on olemas täielik internetiseeritus. Ehk me saame interneti kaudu jälgida tema tööd, me saame sekkuda tema töösse, me saame muuta programmi. Ja juhul, kui me parasjagu ei ole nii-öelda võrgus ja ei vaata teda, siis mingisuguse vea või rikkekorralda saadab ka ise oma e-mailid laiali või SMS-id, kuidas ta parasjagu programmeeritud on. Kogu pelleti põletamise protsess on algusest lõpuni automatiseeritud. Kui saab üks mahuti tühjaks, saadetakse haldajale elektronkiri, et nüüd on üks mahuti tühi, palun organiseeri see täis. Kui mahuti saab tühjaks, siis lülitatakse automaatselt üle teise mahuti peale, nii et ei teki mingisugust sellest töös vaheaega. Ega sellised suured nagu spaad, hotellid ei ole ainsad pelletiga kütjad. Näiteks terve Kurtna alevik Harjumaal köetakse ära pelletiga. Ja tänu sellele, et mindi üle pelletile, on saadud võrreldes põlevkiviõliga rahaliselt umbes 25% kokkuhoidu. Ja võrreldes näiteks kergekütteõliga, mis on väga paljudes kohtades ikka veel küllaltki levinud kütus, on kokkuhoid suisa kuni 60%. Ehk sellised suurematel tarbijatel tasub üleminek pelleti küttele ära ennast 1-2 hooajaga. Ja see on ikkagi tänapäeval ikka väga kõva sõna. Mõlemal katlamajal on ka üks lisakatel, mis ei ole pelleti katel. Milleks see vajalik on? Pelletid nagu igasugune tahkekütus on ikkagi natukene kapriissem, kui on näiteks gaas või õli. Ja alati võib juhtuda ka sellist asja, et pellet saab lihtsalt otsa ja on unustatud õigel ajal juurde tellida ja tekib mingisugune väike vahe, siis selleks, et nagu tarbija ei kannataks, siis on alati hea jätta ikkagi mingisugune sellise tagavara. Eramajades jäetakse selleks näiteks elektrikatel, suurematel tarbijatel, nagu on siin Laulasma spa ja Kurtna küla, seal on tagavaraks õlikatel. Kui tihti seda vaja läinud on? Kurtna külas minu andmetel on õlikatel töötab aastas umbes 7-10 päeva, 220 päevast. Ja ta töötab lisaks. Ja siin täpselt samamoodi, et kui on näiteks pellet otsa saanud ja tuuakse uus pellet, siis need pellete katlad ju kütavad ennast üles küllalt aeglaselt, siis õli aitab neil kiiresti üles kütta. Ja pärast üritab ennast välja, nii et kogu see protsess, selle ülimine, see on ka kõik automaatne. Ehk et millised kortermajad või majade gruppid võiksid selle peale üldse mõelda? Nagu ma enne mainisin, siis Laulasma spa kogu võimsus on 1,7 megavatti. Kurtna küla on tegelikkuses natuke väiksem kui Laulasma spa. Ehk et Kurtna küla kogu võimsus on 1 megavatti. Ja tema keskmine soojustarve kõigub seal 0,5-0,8 megavatti vahel. Ja seal on ta kaetud niimoodi, et seal on 1-megane pelletikatel ja 1-megane õlikatel, põlevkivi õlikatel tagavaraks. Nii et nad kumbki eraldi suudab ka terve küla ära kütta, et ükskõik, mis siis ühega või teisega midagi juhtub. Ja pelletipõleteid toodetakse Eestis väga laias sortimendis, alates väikestest eramajapõletest, põletitest 20 kilovatti, kuni suurte tööstuslike põletitele nii 1000 kilovatti. Ehk et, ja seal vahel kõik riburada pidi
20, 30, 50, 100, 180, 350, 700 ja 1000. Nii et näiteks korteriühistud alates juba neljast korterist kuni 30 korterini, kellel on katlamaja olemas ja vesi keskküte olemas, on väga teretulnud küsima, kuidas on võimalik, kas on võimalik ja paljudel juhtudel on võimalik minna üle pelletiküttele ka täiesti katelt vahetamata. Näiteks ka siin, mida me siin Laulasmaal nägime, on õligaasikatlad, mis on kohandatud või ümber ehitatud pelletiküttele. Nad on varustatud pelletipõletitega. See tähendab, et väga paljudel juhtudel jäävad investeeringud tükkimaad väiksemaks, kui on kardetud. Kuna pelletiküte on ikkagi küllaltki uus, ka Euroopas hakkas ta arenema alles kuskil 90. teisel poolel, siis alguses oli ikka väga palju kahtlusi. Et mis siis saab kui, sest ta on ju ikkagi, äkki läheb põlema, mis saab? Ja sellepärast on nii Euroopas kui ka Eestis on väga ranged nõuded pelleti kateldele. Nad on varustatud vähemalt kolmekordse nii-öelda tulekaitsega. Ehk tagasi põlemise puhuks on kõigil üle 100 kilovatti võimsusega põletitel veesprinklerid peal. Need sprinklerid on varustatud pressostaat lülititega, ehk kui kustutusvett ei ole, siis see põletiga ei tööta. Samal ajal on ka kõik läbiviigud katlamaja seintest on varustatud siukeste automaatsete kustutussüsteemidega. On olemas veel siukesed kergesti sulavad voolikud, mis ühendavad mahutit ja põletit. Nii et tegelikkuses on kõik need katlamajad väga tugevalt turvatud. Ehk ei maksa karta. Ja Eesti on maailmas elaniku kohta kõige suurem pelleti tootja. Nii et ei ole üldsegi vaja karta, et pellet otsa saaks. Ja kui võrdelda näiteks kütuste hindu, siis viimase 5 aasta jooksul on olnud pellet väga stabiilne. Kõik teised on kõvasti tõusnud, tema on jäänud omale heale madalale tasemele. Kui 5 aastat tagasi meile tundus, et meie õnnetus on see, et hinna määrab Euroopa turg, siis praegu see on meie õnn. Sellepärast, et kuna pakkumine on ka suur, siis ei saa tootid hinda tõsta ja praegusel juhul on ikkagi absoluutselt kõige odavam kütteaine. No peale halupuu, mida ei ole võimalik kuidagi moodi automatiseerida.